Lero ndipa 9 November in the year of our Lord 2025. Ndine mdzukulu wa Ananjaiko kukulandirani madzulo ano kuchokera kuno ku Times headquarters mu mzinda wa Banda. Whether you are in Malawi and around the world, iyi ndi program yofunika kwambiri ya the hot current. Sida chepepo mphamvu program. Siza chepepo so. Ndimafuna talandire mwapadera after a very long time. Ambuye Bishop chimwemwe chafumuka kuchokera ku Amazing Grace International Ministries. Simalawi mokamuno. Ai, international. Muntu sungaike international. Uti upanda branch. Koma tsono ndemwe auzo tiye ku branch tuone mutu ya ku Mozambique. Ine be international. Ikhala banje international. Olo Mozambique. Branch yomwe ku Mozambique. Olo pa uje bomba pa zobwe. Kodi akunja ali bangati. Iya, kunja monera kunja kuti. Kuliko seko. Mpaka waya ndi kukuti kuchani. Kwa ina ndilipo? Ai ku UK tilipo. Ku UK tilipo. Ku UK imesaba timapanikiza England. Tili Indiana. Wales, Scotland. Yes. Tili Indiana ku America. Ko basi. Koma ile madaba tupi. Alandira ja kumija mcheni. Koma international mankoza kuti fadi Amazing Grace Christian Gathering. Not international. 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 Mbona ngati pa international. Ile alongo ni mbona ngati pa international. Ineso olomemla namu. Simamveka bwino. Amazing Grace International Ministry. Amazing Grace Christian Gathering. Ni gathering Abasi makulu. Koma international. Koma chopereka chikukhanga chikubwera chambiri. Ndokhala bwino. Aundisunga bwino anthu. Fa munthu mpando suku kwana. Mambo mereza sasa. Kumonena kuti fa ine wandikwana mpando. Kumana katona. Ashukwana mpando Achina. Ine ndibatamanga. Mpando pala ungatina. Zakumi zapanikiza. Paliwina adaimba nyimbo kaya ndani ama ndalama zandipanikiza. Ndalama zandipanikiza. Zapanikiza Bishop akati kubuka. Pano utina. Ifa usina kwataka mumwi. Inuma tatatu. Kwani kudzata kule. Kuleta uja usoro. Ndipamene ndaona lero lo mpando. 2021 pano. 2022. Namba kuzaza pano. Namba kuzaza lero. Ikapena mwina. Sikuti mambo zaza lero. Kama kusabala ndi akusama. Timaimba kuchalichi kuti ati samala kusama ambuyeyo. Silimana mizi. Chifalo also station manager. Zaza atu pamwe. Malwambira. Koma dauna lero akunene pakombe. Kuja bwino. Akuja bwino mutu. Kuja bwino. Mukana. Mukana. Kuja bwino. Zonse muja bwino. Kuja bwino kuti chana. Moyo wa bwino. Moyo wa bwino. Na unapana suna lake. Naona vumvumu dade. Ine mwene kusindilolo. Sabide. Chifamu ndo mbale wangu. Komaso mavumvumu. Mavumvumu chani kota. Iwo mesali yeti. Vumvumu abwino ala yeti. Mufuna muyamba mavumvumu inu ya ambuye Bishop. Iya ndifuna muri muyamba ya mavumvumu inu yo. Ndiri kumbali ya duto. Muri mbali ya ine. Kuti muntu uyi. Asakane kuti sakuja bwino. Kuja bwino. Kuti fandi namuona kuti matwani aja kuti zapa mwamba zwe. Zapa mwamba. Akuya kusamba. Zona. Oloonera panopa. Timalizira pamene pamene. Akozo number 1 pamene akuoneka kuti akuja bwino. Ndi uyo mpando wa nteni yako. Number 2 amene akuja bwino. Ndali pakati. Number 3. Aine nangadije cha. Mutachana. Koma ngoti la. Zoida bwino. Zabisi lingangu. Muntu ali ndalama. Komanso timayankhula naye nkuluyi akudutsa mmabiri 10 minutes. Yes. Akubwera mabiri akujikwawa. Yes. Zurano ali ndi machine. Muntu ayetu. Chief. Ali ndi machine. Vumvumu wampapa. Nali ku maliro kuchikwa wako. Bebani. And told abusa atu ataya anti how. So I needed to be. Ndinaona ndithu. Koma tikulandireni timakulandirani.
timakulandirani kuti inu tikulandire na bishop timakukondani kwambiri ndi munthu wamphamvu wa amalawi ambiri so amakonda kuti amalawi amene amakhala kulowa ma inbox kuti ambuye bishop ambuye bishop abwalidi ngakasi amachita so manena kuti ni mawanga ngowawa koma bishop kuti ngowawa kuti chilungamo chimawawa amayankhula anthu osamamva kuwawa ndikuti tikunamiza ndimanena ndekha kuti ineyo sindimamva bwino pamene pali chilungamo koma osachiyankhula ndedi ndingokhala pamene pakuoneka kuti chilungamo ndicho ndedi sachiyankhule ndedi ndingokhala ngati pali chilungamo chiyankhulidwe kachiwawa chilungamo chimawawa chiwawa soena anthu ambiri sanandikonde ndikotero sanandikonde anthu sanandikonde bishop aje iya amaonjeza kwambiri ine ndimalolera maprofeti onse akhale mbali imodzi ine ndikhale ndekha ngati neneri uchayo kuti anthu anenere zimene akoza unenera anene koma ndinenere chabwino zotsutsana nazo koma zikhale zakuti munthu pamawa mauneneri onse amene nanenera pano fa program ino sitimangobwera ngati kuzayankhula ena ndi mauneneri onse amene tinanenera atili monse onse anakwanitsa timauza anthu uneneri wakuti ndiye pano paifesa kanene opana ndi nenere imwe uja ndikhulupirire uja tinayankhula tabwereza nisoni pamene ndi mawamphamvu amene anthu anandikhulupirira kwambiri sungaoloke mtsinje pawekha mawaja anthu amagawana sikuti uneneri umene uja wakuwatha kuti ineyo pano banda siyankhula za mphamvu yayi kapena awanda siyankhula za mphamvu kapena wayano siyankhula za mphamvu but no ndife anthu amwe aja timayankhula za mphamvu koma nthawi zina kukakhala kuti anthu amene akatombera m'manjaja zikoza kuti nkayankhula zabwino zimene iwo ankafuna tayankhule koma nthawi zina kumadzapezeka kuti tikuyankhula ali mbali ina koma zoti zikomera mbali ina koma zachilungamo pamene amadzati asayankhula bwinoyo ndimene ankatoonera moti pano anthu amene ajawo akudikira ife tayankhulire amene pano bakulichali bona abisho bona atiyankhulire ife sitiyankhulira ife ndibayankhula chilungamo kodi moyo maino khala choncho kuti ukakhala mbali iyi ndiye chaya ukakhala mbali iyi ndiye usachaya ubwino wa chilungamo sichimakhala ni mbali kwa amene anagontha mkutu akuzidwa chilungamo chimaza kuonesa kuti olo utachibisa mwa mtundu wanji amati nyasi saphimba zimaonesa ni nchenche zimazaonesa nchenche kuti abali nyasi lero ngati pali chilungamo choyenera tichiyankhulidwe chosayang'ana kuti chikupita mbali yakuti koma zoona zokhazoka zikuyankhulidwa olo utapya mtima chitsanzo muli nacho anzanu inaso akapya mtima lero akumati akakhala mwana kuti mwina tikanamvera mwina tikanakonza pakuti zimene kunena bishop ndikugwirizana nazo 2023 kidamba kunena timabwera pa kuti akuluakulu kwasala zaka ziwiri zona kwasala chaka chimodzi counting down kwasala 6 chabwino 6 months ya salary zona tenza wa ching'onga pano timabwera pa mwaja tenza wa ching'onga timauza zona izi mukujazi nza Malawi tsiku lina ntenza umenewo ene akadza ufuna tingatero tipacha ntenza wa ching'onga u 2023 aya amene waiyayi vuto la wanda ndiwa chipani chakuti banda ndiwa chipani chakuti anthu tosefa anatigawira zipani kodi nakati ndi zipani pali pasina katuluka tinakaonekera zona we will come out anakatiwonako kuti achafumukacha I think it's one ndiwa chipani chakuti taonana ali pakuti kwa masiku akupita ndimene akutola ife ndikokhala mmapirimu kunena pankwathu koma tinkhala mchire so chilungamo ine ndimati nene banda kuti sitisiya kuchamba ndipo ife tikabwera pano anthu azidziwa kuti chilungamo ndipo program iyi usadzakhale munthu pansi nkunena kuti program imeje ndingangoyisiya amanena kuti ignore it at your own peril program iyi ya hot current munthu sungangonena kuti basa achite mmene angapangire yopyatu program yopya kodi inu mesa timamva anthuwo amapezeka kuti magulu amakhala mwa mauzane nake ino amene musamvere ndi ana kuti atumidwa kuti amatituma ndi ndani Malawi zanga zikupita otuma nsako andi kumangosintha utuma ukakhamwe inuyo ndoda kutuma ndi amene ali kunja inu mukabweramo akutuma ndi ndawo doesn't that tell you kuti ndoli ndi Malawi amene amakhala kuti tabwereza niso mubwereze komanso muchaye amfumu chayani anthu amadifeti ndi anthu otumidwa tikuvomera koma amatituma ndi Malawi sikuti timakhala ndi interest ina iliyonse ndi akuboma timayankhula ndi akuboma chifukwa chimene kuli misonkho yathu ndeti kamalankhula amene ali kunjacha kapena amene ali mkati amene ati akutumidwa ndi awo ali kunjacha inuyo mudanena including a managing director adanena kunena kuti ndikufuna
kuti nanga sintha imene timakhanga tuloza MCP ndikulakalaka MCP italowa ndiye titanene kuti anthu azaziwa achadziwa kuti ndikutanya matawa anu chifukwa monsemo takhati kumalandira chitonzo nda MCP kunja kwa boma ndeti kamanena kuboma anthu amakhulupirira chifukwa cha history yomwe ili ndi kampani ndi chipande cha Kongolesi. Yeah, that's right, yeah. Ndi a founding member akamuzi ezona awa ndakongolesa ndeti nkakamba kuti tikulakalaka siku limene MCP tazalowe mboma. Yeah, zona. For MCP tazalowa mboma magrasa amene timavala ifewa sitimasinta sauna mtundu timangonena kuti amalawi mudagwiza nawo izi zili kuti now italowa MCP mpamene anthu anazakhulupirira kuti I think anthu awawa si amayankhulira MCP chifukwa amangolankhula mavuto amalawi mavuto amalawi akakhalapo ife sitizasiya kunena ndipo ena MCP sadatione bwino mpaka lero sadationa. Yes, sadachire MCP mpaka lero ena sadationa bwino. sadachire ambiri sadachire anakachira kopa ambiri sadachire. So hot current imabwera pano pakuzanena zimene mmaopa kuuza nazo ife timabwera pano zakuuza kuti ayi izayi ezozona zimene mmati mukakhala kumana ali palibanga neni koda ndale bambo ine ndadzi watu akhoza kuseri amene wausiku yes kumbuyo kukhwira luma kukamuona amwene atayima pa nsanja yemwe uja yes and I've seen it in 2 days. yes amene iwausiku sangapange zimene kupita pa nsanja ine mpaka ine kunekuti akulu kuimbira ni phone tayatsa ni TV yes tamumveni yes tamumvani uyu zimene yes ndi andale ya mfumu amakhala bwanje andale ndale zathu za kumalawi kuno kapena ndale zathu zimene azipangalebe kuti ndi politics iwo chimene amafuna kwambiri nchakuti akhale pabwino mungachona chinthu chamakonda kusamalitsa kwambiri kuti ineyo ndasankhidwa khala MP pama MP mwina 10 ndi awiri okha amene akhoza kona ndi mtima adi weniweni otumikira koma ena achama kuti MP amafuna kwambiri tikadzango ine MP eni nikani yakula mawena pa kuti pala anthu ena amene sana kumane ko ndi moyo wabwino sana khala kupabwino kuti moyo wawo sunafewe ndi magoboka oka so akakhala kuti apeza mwayi amakhala kuti akutsitsimuka kuti mwayi wapezeka ena atu mwina ku 47 uzesana kale ina ka 47 ena kunyamba lesana kale so kwapeza mwayi kuti inu ndanduna kakhala ndi kuyedi ate amatsitsimuka ndiye kuti akhale ndi mtima umene fe timafuna amalawi chifukwa tikasankha munthu mundale ngati meta apangira APM confidence imene amalawi tapereka patapereka amalawi apereka kuti adati tikwafuna adati adziwa kuti amalawi wonse tadalira takhulupirira koma vuto limene limakhalapo banda mundale muja adati aja APM ndoti akufuna kugwira ntchito ali serious olokwaona statement yaku mlako ndinanene kukweza manjira kuma APM obwera kuzakhala yamphamvu kwambiri koma mkanimo mulanyama tena amene kuti ase undumikitsela ine ofulume ndikufuna mmenya pena pake pamene mtsogoleri afuna kuti zinthu zitheke pali wina safuna zitheke ayino tunapo ndikakonzapo zitheka madzula anthu andala amachedwetsa dala zinthu mina magetsi mena kupangiramo akozongopita ndikulamulira ndikashauta koma foni kuli machedi ena amene munthu akozulukira ndalama amachedwetsa dala kuti apo ndikamangitsa mwachangu sitija ndi amalawi tikuzunzika chifukwa chakuti pala anthu ena amene ndofutika kwambiri ndifake mkaona anthu aja kangoduka mboma zaka ziwiri asauka alibe chilichonse munthu how can that be kuti munthu 5 years unalolemera 2 years munthu umachiloso wa 10,000 zikuita kuonetsera anthu aja amakhala kuti adzikundikira chinthu chambirimbiri ndi anthu andalewa ndimaona ngati kuti banda asamapatsidwe mpata kwambiri koma aonerera chifukwa chakuti anthu amene wawa ndi anthu omwe ajawo amene amalira patsana ndipo akhauli zinthu zasokonekera maona amene apatsira MCP maona ku parliament kuchakalisiye ngati sobwacha akukhala yoti kumangosiyonetsa mafoni ngati akusewera magemu ngati ndibeleyo game mutu akupesa chisoni ndiye kuti munthu andale kapa ndipali kuti DPP wawina kandi minister kandi ndani azidziwa kuti ichi ndi chipako ndi lilelesi limene ndodo ndanyamulayi siofuna maseweretsa ndiyo thamangira imene ndikapanda kusamala ndikagwa sikuti anthu andilekera pabwera wina atani atola so anthu andalewa chimene chimavuta kwambiri nchakuti dyera I think ndikozo ngati azimene zikuti tiyambe nkhani yathu yale yes atakufunsani inuyo andevuza mayi kuti mukhala bwanji kumalawiko muyankha kuti bwanji tinena kuti kumalawi kunoko
tidasintha boma Yeah. koma mavuto ena adakapitirirabe. Okay. And ndinena izi pazifukwa izi. Ndiyambe ndi chitsanzo ichi. Pamene kwamene timaziwa za masewero kanda mpira, pamene klabu ya timu ya mpira ikuvutika kuti zotsatira sizikubwera because cholinga chimene makhalira ndi maklabu wando kuti azibweretsa zotsatira kuti kuli ma trophy muziwina ka league muziwina ndi cholinga chimene makhazikisira zimenezi. Ngati zotsatira zabwino sizikubwera anthu amanena kuti tendi chose mphunzisi. Mphunzisi amene ndi kuti nzeru zake zagonja sakuziwa chimene akuchita maskilu matactic akwenda bwanji tibwerese mphunzisi wina. Na chimene tidasinthira boma 2025 pa 6 September padali mziko muno munali mavuto ena angonagona amene timacho sawo kuyambira momwe ankalowa ankanena kuti tufuna tikonze amalawi madikira akonza kenaka kodi yazikhala bwanji out awa amabwera awa amene ataziziwiratu takula TPP amene alipo panopa amene aziwiretu kumene ali kuja kuti amalawi akuchosa kongolesi chifukwa chokuti mavuto awo akutani akuavutisa tikalowa akuluakulu ndikuti ivinali kunja konkuja bwezi ndausa amaziwiratu kuti tikakakoze pati abwera pano muthakuona kuti mafuta tidakakhabe nawo vuto. Chimene chikusintha panopa ndi chifukwa chimene ikukhalira vuto licha. Ena ajamana kuti yayi forex kuti vuta pana kuti yayi ku Tanzania kuli zipwirikiti mafuta athamachokera ku Tanzania. Look, chimene timasinthira ndicho kuti kaya vuto lolikha kai mvula izigwa zibakera. Kaya kuzikhala mavuto inewe musamabwere kuzatuza vuto. Ayi. Okay. Dilo yake simeneyo. Okay. Dilo yake timakhayo kuti pamuzi pano pakhala mavuto. Kaya mbama kha kuti kaya mbele tikuonera pano pena kumaza car strike ya madriver amatankala zimazabwera. Iniyo mukazabwera musapanga bwanji kuti zimezo even kaya kuli ma strike amatankala au kaya muzapeza njira yanji mafuta zapezeka. Mafuta amaenda maiko anzatu. Kodi ukazakhala zochitika kumbukira ndi nthawi ya MCP kudali mavuto ku Mozambique. Angatoma kuchitika ku Tanzania kudali so inali khali. Amene amabwera amene azidziwa. Kodi kutazakhala mavuto amene kuzakhala bwanji. Kandi forex to come here to start telling us problems that we already know. That's not why you are there. Muli pamene popo to find solutions. We are not saying kuti pompo yankhula bezeka. Tukuziwa kuti zinthu zina zimatenga nthawi kuti yankho. Koma pazioneka kuti anthu akugona ku office. Pazioneka kuti anthu akuthamanga akuluakulu ku Tanzania ku mafuta sazibwira because ife sitingakhale kuno mapanga decide kuti akukhala kutali bwanji ma problems ali ku Tanzania. Ku Mozambique afika akhoza kumalo wa mafuta. Wina kandi timu ya anthu kandi angati ikagone kuti ku Mozambique kukambirana nawo akuluakulu mafuta athu abwere kunoko because amalawi atisankha ife kuti zisofe mavuto ngati amene wawo. So kaya vuto lolizioneka mwantundu wanji kali kulu mutu kandi ayi kulu mphuno kandi acha ndi mavuto ndithu amakhala osiyana kumene. Inuyo soma ina muzibwera kuno muzizatiuza mavuto oti kwaona tokha mavuto. Koma tayikapo inuyo ncholinga chokuti muzisova mavuto mwasangasanga ndi anthu tiziona kuti kukhala suku izi poyamba zidakatenga mwezi wathunthu tisanasovedwe. Awa abwera 2 weeks zasovedwa. Ndi zimene tikufuna tiziuzana panopa. So akuluakulu panopa you are enjoying a good will. Amalawi ambiri akuna kuti tasintha kumene boma tenta apase mpata. Tasintha kumene boma tenta apase mpata ndekuti sugar uja sitinakonzebe. Anthu adakalimbirana sugar mu achipikumu ma shoprite mu anthu adakuti akule sugar is not easy and sugar timapanga mdziko momwe. Madzi pena mango kukhala madzi sakutuluka kodi chikuchitika njani. Magetsi adakatima yachavuta chakuti mafuta you know these are mafuta amene timakumbana nawo nthawi ndi nthawi. Kodi alipo wina amene akupanga solution yokuti tikakonza it's once and for all. Kugona pakati afumu nkuyambirira. Meti anthu atatu chonchi ngati mmozi tikufuza kuti wina kagona mbali yako wina kagona pakati amene afuna kagona pakati afike msanga. Ngati DPP ikufuna kuti igone pakati and chimene manena kuti kugona pakati nkuyambirira umakhala ngati kuti anzako aja kupimba. So pakati mpabwino ngasuko onga kulutupi ndola atakhala usuda funde olo chinthu chita maluma chiza aluma iwo inende kuti pakati pa you are safe. So if DPP wants to be safe kuti chinthu choluma cho chiziluma wankulutupi ayena kuti afulumire kachidwe kawo kasiti akamapanga pang'ono sikuti anthu azingo akonda chifukwa iwo nda DPP ayi
amalawi amafuna munthu amene azipanga provide solutions mwamsanga mango kumbukirani chidodo chimene chinali mbuyo mucha chidodo chimene chapangisa mpaka nakakhale kunja ndinamba kunena from day one kuti zikuoneka kuti kupanga chiganizo kukuchedwa kwambiri computer imene chikuena ti isinthe processor process iyongopukusa chonchi can you put something faster kuti zinthu zipangidwa sanga chief anthu amatha kumvesesa day 1 day 2 day 3 kena kamamba ukanda unkhongo mwati vuto ndi chani kodi even iniyo akamakukonzerani galimoto mmene wayambira makadiki kodi asogolera munthu akang'amba kubwera basa kufunsa mafunso kunkonzera chinthu chake ungoziwa kuti patience yamba kuchepa mugwirizana nawo bwanji kapena kutsutsana nawo bwanji ino ambuye bishop ankhwenda viwi akunaza mphamvu kwambiri kulowa shile kumasefukira madzi ndiye kumabwera anthu amene adodima samukani pitani kuntunda anthu ena amasamuka pita kuntunda chifukwa choti afuna kupulumutsa miyoyo ya anthu ija so anthu aja apita kuntunda madzi asefukira pakubwera munthu wina akunena kuti ine ndimatha kumanga ndikamanga konkujako koma ndika simenti yabwino tisasamuke kunoko apitapa apitapa so abo zathu amene alowa mboma adziwe kuti tasamutsa Malawi kumene madzi anthu amapita ndi madzi ndi ati asati ife ndikamanga ndi simenti komweko zomwe zitimanga koma zikadzi olimba akhale kuntunda akhale kuntunda asakhale kumene anzawo aonongekera chifukwa ine ndimati kusamba kwakundali nkodabwitsa kwambiri kumadabwitsa kuti anzanu avulala nchomwecho musapite musamangeko kumeneko ine ndimafanda auze lero pano poti mmaita kundidana mwina kubwera mwina singabwerera ngati sachoka kumene anzawo anavulalirako adzakokoloka tsiku lina kuopsa kwandale umakhala ndi mtima umana kuti tabweramo sitingachoke chifukwa msipi ankati 2040 amene madeciders azaka ndifeyo osala amene aja ife ndi amene tizauza zaka zokhala ndiye ndikuwauza kuti chimene tasamutsira nyumba kumtsinje kumene kuchako ndi fuel chimene tasamutsira kupita kuntunda ndi njala chimene tasamutsira kupita kuntunda ndi forex ndeni musabwere kuti hayi tiye timanga chako nkuno tasamuza kwa shuga ndimona ngati choke kumene kuja ndikale kuntunda kumene kuja ndiyambe foundation ya changu tingo ikakena kaka temporary daisi tinsiro usho chifukwa meti masamuka tinasamuka ndikawirubala koma kawirubala kuntunda kuja kachokerako chilangani masamundo antini nkapeto koma leo ndikakatinsiro komwe tilibe koma ine ndimanena kuti chiyembekezo chimeti nacho kwa boma ili nchakuti zimene akuyankhula profesa ukamazimva zikumapereka chiyembekezo ine ndikhoza kunena pano pa national television kuti chimene tatsala Malawi nacho ndi mawu amene president akuyankhula osati zimene anthu akhoza kuchita mundimvesese the only hope imeti nayo tinayo ma APM zimene watiuza kuti ndikonza koma anakasana tiyankhule Malawi anakamba kale mumutsa koma akumudza pansi chifukwa tikudziwa kuti akune chimanga chikubwera ndimaona pacho chimanga chikubwera ndi hope chimanga chibwera anthu alandira timafuna so izina ndi izinasi asati ife ndi system timamangira pansi pompa inu munakokoloka konko inu muni system munakokoloka komweko musambe kuti kumbutsanso kuti ife no ife ndi Malawi tikudziwa kale nosenu tikudziwani azikazi nosenu tikwaziwa winaonda nosenu tinakutengapo tinakwatirapo ndiye musandiuze kuti hayi napaja ndine tunthu no ife ndabe tikuze kuti paja chimene nakuchotserani muno mwa tunthu nkuti mmango khala ugona inu akachepa tsonga chimene nakusamutsira nkuti uleso waphika siku ndiye musabwereso ndi mavumbulutso ena koma ife tikuuzeni kuti monga mmene akunena abambo akuita ngatiwa anena kuti muchite mwachangu izi ndimapereka chitsanzo china pena pake kuti tiyerekeze nduna zimene azisanga. I'm sorry to say that I will not regret. Please proceed. Kuna sangira kwa nduna kumaye kuno banduna zimene eneo chikalieni mundu wabu ino 2004 nambo zipanga follow up virumbiko mumba ata sangira virumbiko lero mama akana office ina yose ndipo Malawi anagwerezeka kutanthauza kuti nduna ikozo sangirwa lero ndikupangitsa kuti sugar kuilovo achoka mene kuchabwere mtown
mawa kusankhidwa lero mawa ndizotheka ukangosiya jacket ku office ndizotheka ndikupita background. okay we have so much nungoperekera moto yes we have so much confidence ndiyavera kuko in this government tabatsani shinko shotya we have Atomu, tabatsani aoneka okha bishop wa TV temple na bishop tindi confidence yaikulu kwambiri ndipo maile asali kumulisi confidence yathu yonse panopo pafika pachapa kuti munthu mangofika kuno kwapo ngozi sindipemba sima sindipemba madzapo kwapo ngozi wacho ndabwera nja apo ngozi ife ndakukhulupirani musalichitse manyazi amalawi kuchokera kuchitipa mpaka na kusanje anachuka mamawa kupereka confidence yakuti ife takonda amene wabwere ndiye ife sinufuna defense za mkazi wakale ayi ife tabwera kwapo ngozi kuno akazi athu ndaje tathawaja tabwera kwapo ngozi alipikire sima ndatsa pepani akazi anu akapacha kumene kumutsu mwacho kako sapika sima timadziwa kale tifake tathawa mtifake tabwera kwapo ngozi tabwera kuno ndiye ife tikufuna sima ya changu tabwera njala ndufe nduna yabwino imatani in times of crisis nduna yabwino mofulumira kwambiri imene akusindika kuti chimene akufuna Malawi ntiyani pakati pano patingolekeza chimene akufuna Malawi mafuta ngati mafuta sapezeka abwere pa TV pano time chanchani ayankule mofulumira kandi 12 o'clock za usiku amalawi chonde tsakala ina pano paini kakolonga ikubwera chifukwa Malawi zimene ife timafuna sitimafuna zimene anthu andala amaganiza okay ife timafuna zimene tikufunazo atitiuza mumadziwa khala bambo pakomo ngati anthu sadya uzaita ni tsaka zako ndaita precious price pano pale usikija tingomwa thoka precious price ndena uzawo zakuti timatoka timatoka mawa palika plani kena kwa unacheka message unalemba weka kuti nditumiza 100 mawa nanga bayona mawa tija anthu amagona chero so nduna yabwino azitamanga kunena kuti musadandaule chakuti chikutheka mafuta awa akutere vuto lakuti tithana nalo koma ife amalawi safike sopa mulungu jomati taonani kulekelera kuti ndikumetinkanira kumbuyo kuti munthu usachitika zinthu tikuona vuto lija tikungokhala phe amalawi akudandaula polisi kuna president bwanji so a president athu mandate yawo akamusangandula amene maganizira nene amakhala kuti apita kukakhala pansi ina ndine mbusa I'm the founder and the president osamatitsaweretsa izona ati mapereka ulemu olomimba chidoni ndikapatsa anyamata shama panga zakuti pachilu panga ndikapatsa ine ndimakakhala pansi ndimasikira kuti ntchito imene ndapatsayi aina kugwira APM ngati anatenga nthawi itali kuti asange nduna ndeti wakhulupirira nduna zake wapita kukakhala pansi munene koma musana asanapite mafuna ndigwirizane nawo kunena kuti mtsogoleri wasankha nduna ndunazi zisafoketse amutani exactly that's what ndimafuna ndigwirizane naso pomwe siku lina muli ku holiday true story and true story 20 to 8 o'clock a managing director anandimbira nayo phone pepani ndinaiwala kulizochitika za Diwali kulimbe club ndikufuna kuti ikamakwana 8:30 reporter ndikamera zikhazirafika ine what did I say much obliged sir like you always say much obliged even kwa ine sumani mukupesesa much obliged mene 20 mene mati 8 o'clock anyamata atafika ikadakhala kuti 8:30 yawe and I had beaten the deadline mukupesesa ikadakhala kuti 9 koloko palizi 9 koloko ndewa jadzi ndimbira kuti banda kuti zukhala banje kuti zijazi za Diwali zija mapanga banje ndikana kanichito bano bwezi ndenu muzina kuti kuti sanapite ndenu muzayankhana bwana akuda nyamata cha sanapite ndene mati 8 o'clock ndaimbira kali phone bwana anyamata afika anyamata afika ali background iwa jasana anagona muthongo ndo kuti kunyamata suyu mukumvetsetsa zimene zimainazi zikhalira chisanzo muchimvetsa munthu ndipo ndikufuna ndichibwerekere matika Mawu zanthu pamene pale Malawi 22 million kati kwangati tungochuluka nabe tende ayiki pa 22 million ndikupezeka kuti mwasankhidwa nduna 21 pa Malawi 22 million kuti mukatumikira anzanu enawo 21 million nkanthu uwenera uzinthuthupira akamusankha ezona osati kunyadirano
mapate kocha nyama kuti ndikakhapa yako ndichona ndipasa chibox timasuti tawaliwali wabwera zimagamoto za mabox masikwana ali chibox kuza ime ndi yanyoni ndi za maboxes ndi chibox ujeni ibwera kwa inu muiona undepate 2 days mukupanga pati esona ndiye kuti sukuziwa chimene akusankhira akangokusankha bwana kwena uziwe kuti ineyo ndikwena ndipange deliver chani kuti abwana anga asachite manyazi chifukwa chimene mukulephera kupanga deliver anyamatayi zimakathera kwa Mutharika sizidakathera kwa Chakwera kuti exactly panopa tikamanena kuti adalusa boma zidalutuka ndi Chakwera zitingauza Chakwera dzina lanu ino palibe munthu wina wake amene Malawi asankumbukire kuposa inuyo chifukwa makaponya vote anthu amaona apo inuyo anthu ankavotera inuyo ena onsewa ndi anyamata now a president Mutharika asankha anyamata ndi asungwana timaphatikiza momwe tingoti azibambo ndi anyamata ndi asungwana kuti anyamatayi mundithandize kupanga deliver and I want to agree with him kwamva Mutharika malo angapo amene ayankula he means well kwamba wayankula ku stadium he means well ikachali siku kuti uyisa kufuna zosewa wolumbirisa Nduna kwamva kulankhula he continues to tell them sinthawi yokuti muzingoja this is not honeymoon time zimene zija muzimva and akamanena zimene zijazi sikuti amakufuna azikusankhani pali bata azikusankha mafuta akusowa kumene zona mise ndichifo chake pali anthu iwo wembekezana azikusankha chicho sindi mya ndozimo azikusankha bwana magesa akutima you are minister of energy go there and find out kodi what is the problem, what needs to be done to fix this so that you don't come here and tell us stories nkhani zinatikwana mafrando wajezere kuti kuti kumayankhula kumapempha bwalo kuno ulendo uno imanena kuti yankula through chairman kungoti basi tizipewa wa basi ya kwena ndabembala kumaliro nkhani ntima ndimanena kuti banda tizipewa nanga kungoti basi nanga kwankula ndi bwalo pamakhala mwini bwalo ndineyo ndizipewa mukhaliza ndinali yesiso mango tizipewa ati hao ndio the president ile founder please be ndimanena kuti yes ifeyo ulendo losikwira yakuti tilolere kuti anthu azingoyoza ma president zona anthu ambo kwapanga ataki a professor ife chitilola ife tizibwera pano ndikuona munthu amene akulakwitsayo anthu amene akulakwitsayo afunika pakali pano pa fani nkati za Chakwera ndimanena kuti munthu saiba chosa Chakwera sitingatheke Chakwera kukhala woyipiratu no sana kanitsa Assemblies of God zaka zambiri koma kuti anakapezeka ine kind of wemsa so kuti munthu avumbuluke mmene mutamo ndefeyo we wish APM well ndeti tibwera pano ndikumakuza kuti iyayi inu ndi amene mufuna kuti muyambe zite munapangira challenge musaputire nkhondo musaputire nkhondo ine ndinachita kuti ndinandikapena ino koza anyamatanga ndinatsika mgati mwa ndikuti guys ndinakweza mata ndikuti speech ya APM madalata abwera kuzakoza zinthu mtima wawo in I like the quote yako mlako akunena sinizaiwala yani ndikamadutsa pano mumandithamangira anyamata ino kumando zoti njala bwana koma ndimakapita kunyabadwe ndimakhala phe kumaganisira kuti ndikapereka chani koma lerolo mukabali njala bwana ineyo ndikhala ndikudziwa kuti ndikapita kunyabadwe chimanga twix chikubwera pano chimanga chikubwera kunandauza kuti amene akumpatsa program ya chimanga kwa agriculture wathamanga amanamveka akuoneka kuti akudeluka kwambiri akuthamanga ndithu koma pali anthu ena amene tifuna kuti tatsindikire kuti akakhala pay in 2 hours akuonongetsa mbiri ya president akangodekha kuti adekerere and chimene ayina kudziwa nja kuti zinthu zimene zinaononga MCP ndi zomwezo so mbali imeneyo ndofunga isamalitsa kwambiri chifukwa ife mmene timati zaipa zinthu tinasankha tinaona zimenezo so zikupaza kuti mbali imene ijayo abwana ndimene so tsopano ikuoneka yaloweraso ndimene so what about tikamalowa mbanja timalangiza namwali athu aja kwa amene tili mbanjafe kuti chimene mwasankhachi simakisa ndi haki sokhaokha imakhalapo nthawi ina yake kuti simukufuna kuti munthu amene iyi ugone naye bedi limodzi koma akhala mbedi mwako momwemwe unakwatira timalangiza izi tikuchita basi timauzaso anzawo mbuyomo inu malowa apapamo sikuti malowa kumayembekezera kuti Malawi ndi dziko la mya chanchani muli pangisi kukhala mya ndinu ndimafuna ndinene pamenepo kuti ena sanganena kuti mwafulumira
bomali ndi 6 weeks yomwe sidathe tineti ngoyankha kuti kugona pakati nkuyambirira okay kuti DPP igone pakati iyambirire kukonza zinthuzi okay kungoziyang'anira abwana zibala chinthu chachikulu kwambiri zona that's why ndikunena kuti mavuto wapena Brian amangosintha dzina mukumbukira inalipo nthawi inake ku Mozambique kudafuta so kutangochitika zisamango mafuta odusa ku Mozambique timadalira amene akuchokera ku Tanzania pano kukufuta ndi ku Tanzania that's why I was saying kuti mutati muone mutaona kuti ifeme timabwera timaona ngati kuti vuto la mafuta lizikhala forex yoka nde forex tikuyesesa kulipeza komano this time around vuto ndi zochitika ku maiko ena no it doesn't matter what the problem kalizituka mwa mtundu wanji inoyo mukangona tili ndi vuto inu muzikonza zizionekanso kuti anyamatawa authamanga ma update mera kunenera ambuye bishop ma update osangolemba chi statement cha litoliki zomwe munangolemba zomwezo kumatiuza mena kunenera wa mathankala 100 chakuti kubwera kufika siku lako tirapereka chiyembekezo andosangonena tsikulo chifukwa limafika somena tikani ati kufika Friday timaona ngati Friday sifika amozea adakumana nazo yes the Friday limafika njada likuje ni kumera kuti akaja adakumana no tena sizanena nazo chifukwa limafika Friday nena kuti ya ba Christmas makanga ndikutaya masiku ama kumene tingalakiza ponya pa 16 September 2025 unkakanga sizafika sidakusatu ba so tikunena kuti kugona pakati ndikuyambirira we understand kuti mabwera kumene mavuto ndi ambiri but what we are saying is izi mukapanda kuzigwira panopa zimabala chachikulu somebody must be managing this and osangokhala kuganiza kuti chifukwa na munthu umwe wakuti follow up kodi zimene tikufuna kupanga ndi chana kulakula komanso si nthawi yokhala mu office suti nenga basi ka aircon amuthalika amalankhula ku kaya ndikuti ku ujenuku ku Bingu International Convention kuti inetu ndo dzuloli president itu dzuloli ndakona 2 hours munamva ndiye ndune ndakagona 6 hours osateka ine president ndakona 2 hours abanda ndiye wotipita ku office temikolo ugona kuposa kokwa munthu ugwira pachito magetsi akuvuta tsunakana abweresa point nake kwambiri wanda ya kunkula kodi ekunkula zimene anapanga malemu bingo you remember that program ndinachitika mai kwangula ndanduna aine chona magetsi akuvuta kwambiri ndi ananena kuti ayi bishop kungoti zinthu kumene kuchani amati kuchani kutedzani ndena uzoti ayi ine ndiyakula ndi SP zimene mukunenazo ine ndipite tikaone if there's an samabwana anga kwa ndine amalawi ndi anzanga mundipase opportunity ndipite ndikayankhule nawo ndikauzula amalawi kuzozika anandifunsa pa matola akumwira kodi bishop mkonzo banga ziweza kwambiri kodi anthu achena president akamasangana ma advisor thazi nazi sangano ngati tapeserani okay jabu ndiye ndikuziwa pano mfuno but proceed tadikirani ndiye ngapita now za SP napi mwana boy wala hadi umbukira tinanya mukandaka kwati ananya mula makamera tinapita kumene ndukakumana ndi anyamba takubene kuchako awu ndi wankulu wakuti abwera bishop zafumuka kuti afuna mwauze kuti magetsi wa njiyani ndi anatitengo chokana kumene kucha ndikankwatira mpaka nokati udze ndenauza kuti amalawi takumenyani chifo mababa shop atsekedwa amalawi akufutika mukumanga chipaliya chichani koma muziwe kuti kudziko anthu akufutika and that atapanga matola namugwira pasanja kuti unduna ndi umenewo kumamvera chimene munthu wako yankhula funso munafunsalicha kuti anthu akanena kuti mwafulumira ine ndimaona ngati kuti amene akumvera akudziwira kuti ife sitikunena kuti alakwika kapena kuti they have gone off track we are not saying that tikunena kuti achenjere kugona pakati kuyambirira chifukwa ati usatana akamabwera amabwera kuti ngero wakuunika kafuto kameneka kakozamba kukula mapeto wake titsakanifulo moti chikondi chachikulu kwambiri chikondi chachikulu pala ndimafuna two things amene wapatsidwa ntchito ya unduna si nthawi yodyerera iyi iyi ndi nthawi yokungashati kaya kutitenga ife akuluakulu tiyeni mukaone because chimene amalawi akufuna somebody who is on the fuel munamva mwachitsanzo mayenda kwambiri ma social media mwanthu amafotokoza kuti udaiscom kachisulo kamene kakuvula mkati kuti sonkhe ndalama tigule you understand because all they want is just power in their homes. That's all they want. Chief
ifeyo panopa pamakazi nduzoti khwinya kwambiri kuti mwina news isawerengedwa zona kuti tisapange horticulture zimakhalapo koma tinapanga mgwirizano ndi Malawi kuti 6 o'clock inu munali kumaliroto mavinga gali moto mukuzoti 6 o'clock you have an appointment with Malawi yeah koma you understand the point we cannot be coming here and giving excuses effort imene ndapereka kubwera utsakhala program ya akuichepetse akutama gali moto yanu ati muli ndi gali moto yamphamvu then mafuna ndinene kuti yes iye amene amuthalika amuloza chala kuti undithandize ntchito ayigwire ndipo amuthalika wazimu yang'ana amuthalika ife tizikuuzani kuti uku kuvunda khola uku pamene maonongeza zinthu ndi apo uyu mukamusiya kumene Amalawi adanani kukhosi mwina ulendo uno tizichotchwa mayina chifanda chabwera sivi kachula koma timachula abe maundunawo timachula zofetereza aliyesa maziwa kuti fetereza kutivuta tikupangula mabucha tikuvuta how the guy survived all that time beyond everyone is kuti how can you understand it's like kuti munthu yatani kuti muziwe kuti sandithandiza ndiyenonso ma ministry maparastatal muliso anyamata ena amphulupulu amene nthawi zina amagwetsa dala zinthu kuti amuthalika aoneko ipa ndimafuna so imene tinene pala anyamata ena a sabotage ndi amuthalika adzaonanso mwansanga pali ma DC ena ma DC a sabotage nde chimene chimachitika tikatenga chitsanzo cha immediate past kumapezeka kuti kuli directive koma zipo panda like how do you ignore a presidential directive kwambiri so amuthalika akalamula pakwenda kukhala nyamata achina Saidi ndi azinzawo jakomati a Stuart likomeka a president analamula ngasi leader la Saidi wachiwiri wake likomeka aligomeka kumene kokonda Saidi a president akapereka directive you must follow it through kodi kumene kwanana uli chakuti pofika siku lako kuti chita ndi mwana wa ndani amene sakutani because Amalawi unfortunately bwana ena akungwasirira bwana sagwira ntchito umayenera kuti uonjezereka moto kusikoma pazi kwawo kuti adumphe katsabola pang'ono ine ndimafuna nene kuti aliponso wena amene sakufuna kuti boma lapita muthalika lichite bwino exactly maundunamu kaya ndi maparastatal they would want this government kuti lilephere asalekerere aonere tupatana ndikulankhula mose khala a bishop ndizimeti kunenazo kuti pafunika bakhale maso akundikumbutsa kuti series sidayipatse atamawo tichama tu 7 pano tamaliza tichite break tichitike series tinene kuti ulendo kuno chifukwa timamva kuwawa ndifeyo Amalawi timamva kuwawa chifukwa anthu amene titanena tidadzudzula ifa choti galimo zina zofewa maofesi abwino mmadzi munthu ukakhala pabwino kwambiri kuti umve mavuto sumamva ife tidzawuza IPM kunena kuti pakuti ndipo ife tikhala chero kuyang'ananso kuti ngakhale makandi DC kandani ife tili ma channels ambiri amene tikonza kupititsa kwadziwitsa kuti pakuti sipali bwino pakuti sipali bwino azinthaije linkalena makumbukira anthu anandinena kuti nduna zina zimwasangazi nzofuna zichiyambitsa nyimbo kuchallenge ndita matu ambuya nganu vuto lake nakuti munthu amene wamusanga futi mamudziwa inuyo kuti mukhale a president undisanga ine pakhala mavuto chifukwa chakuti ine simungandipange chibwana iyani mutipesesa muziyang'ana beka ubale kathu kaja kuti ndiye mafunika kuti APM professor akhale ndi anthu owakonda komano a bishop Mawu analinka aka chisomo chikakupeza kuti kaya munthu yako kudziwa nkukusankha iwe wosankhidwawo amene umalemekeza udindo wa bwana uziziwa kuti iyi ndi ntchito imene ku England azibusa mbale wake weni wa mfumu Andrew ayankha zinthu zambiri amuza kuti basi udindo uje takuchotsa nyumbaso yaboma uchoke mfumu brother wa mfumu true story bya ndikuzisatira ineyo mesa kunalizo chiti chipewa chimene ndakupatsa ubweze nyota zonse uchose ndiwe munthu wamba chifukwa cha nkhani zina zimene sadachite bwino ndiye kaya muthalika umadziwa ani munthu sungasankhe munthu osuma muziwa muteka kuti ungasankha munthu kumasankhe kwa zamphamvu kwambiri ungasankhe munthu osuma muziwa powerful ndiye yankhula akunena kuti
aina kusankha munthu wadziwa Aina koma osankhidwa ukhale ndi ulemu alemekeze ukhale ndi ulemu kwa basi umaziwa kuti amene andisankhawa Yeah. andisankhawa kuti agwire ntchito limodzi Zona. andi chief inu ngati mukumbukira kuti abwera alendo ena ake adachokera ku dziko lina makumi anayi mulilongwemo ndi kumene koko adatuma tili ni munkhani ya mafuta yeah ndi anthu aja tinapita umene kuchoka khangati tikupempha mafuta kuti tali desperate ndanthu aja anatikonzera mafuta tatipasa koma ife kuti tikatenge mafuta udali kukangana ulinzi ngati uninga ndi anthu aja tabwera manena kuti ife tikudabwa kuti Zona. president wanu walamula chinthu Zona. koma inu simukupanga Zona. akuti ifeyo kwathu mfumu yathu ikalamula chinthu my king cannot lie yeah zona mfumu yanga singanati my king cannot lie Zona. kaya nayankhula adi excited akasangalala Zona. the king cannot lie zimene anena Zona. inu makapanga kuti zitheke chifukwa mfumu yanu singaname so chimene chocho nchimene ambiri amene amasankhidwa kugwira ntchito amati ma president's men they don't understand it kaya mutalika anaphuluza kamwa ayankhula chinthu inu mangochigwira kuti bwana akuti chakuti chichitike kaya muzikagona konko kaya muzikatani koma chinthu imenecho chimene kuti chichitike chifukwa mfumu singaname mfumu singaname so muchiyenere muzimvesesa amene mwapasidwa maunduna osiyana kuti aliyense amene wapatsidwa udindo muchimvesese chimene chichi kuti akukhulupirirani kuti mupanga deliver kwa Malawi andisanga khale kuti amuthalikawo zimene akufuna kupangazo sizingati inuyo simungatheke chokanipo auzeni kuti bwana ine isi ndikwanitsayi Yeah, zona. ndikupangisani kuti mukhale munthu oti amalawi azaoneka simunati 2 weeks chimanga chokubwera chibwere sikuti apita okayendetsa gali moto ndamuthalika ayi kuli anthu umene aliko umene they are akwenda his handlers yes amene amene akwenda akagone ku Tanzania yes kazenda nacho kuchiperekeza Zona. kubwera bwana pano ndikudusa nacho pakuje panchinji chalowa Malawi bwana katraka ndikamene location yanga ndi imeneyi wamagetsi Yes. akagone kunkula kayazi kagwirira nthambo kuchita kugwira kaya minister ikagwira minister iyipi akagwira nthambo bwana ndikugona ndachita kugwirira nthambo kuti magesa kuchapula ziyaka kiself bwana ndikugona kutetsani panopa Kuti magesa ziyaka. chifukwa tinagwirizana kuti aja magetsi zimavuta Ife yathu atikonza. takonza awawa koma akungona ngati kuti amalawi anangodana nawo kukhosena awo chifukwa choti ena ngofira ena ngablu Yeah. it's not about colors zona sikuti chachosa red because you like blue Zona. no we don't care about the colors Zona. fix uyonse amene akuyendetsa nkhani za shuga tufuna timwe timu Mabachalo Shuka munomo. 73 kilometers bola ena wamakhala zo Zona. ilungwiwa kuti ya ku Tanzania iwo washuga iweyo ukunena kuti shuga sakupezeka mu shop ine ndikunena kuti abwana anthu ake omwewa kaya ndi ku Eskom Yes. kaya ndi ku Waterboard Yes. kaya ndi kwina kuti kwa president kumene kushugako kaya kushugako Yes. abwana anthu ake omwewa Yes. kungoyika kamoto pasipa adumpha bwana yes fa munthu akakuza kuti yase ndikuchosa ntchito zona magaza kuti chisiya chiboksi chikuje khuza chija chimene chaja anthu apanga chief ukachosa munthu kumuza kuti iwase apa padali nzako anchosa chifukwa choti samapanga zako kuti iweyo ukubwera kuti ukapange fix ukapanga andikapanga bwana umaziwiratu kuti bwana uja sikuti mene ndatenemu ndekuti ine ndinomaliza kuliso winaso kuku nduna tuza ali ambiri mbira amene akhuza kusankhidwa nduna mdziko muno kupanga deliver nengati chisomo chakupeza ndinuyo chonde osangokhala nenga kambendera pitu afuse nanzana amene amayendesa kambendera ali ngwindi pano ngwaona ali ngwindi ngwindi pali ngwindi chief game inatembenuka chief amalawi atanena kuti iyayi manyaka tikapati ni manyaka nthu balandi amafoni usiku ndi usiku iweyo ngamaneno ndi manyaka ni manyaka chief ndopyeze ine kuma mapaka za manyaka amalawi sadala kuonesa adane kuti izi ayi inu amene mwabwera mukapanga manyaka mukuona ngati amalawi akukhulira ndi fani na blue osateka amalawi ndomwewa amwene manyaka ni manyaka akapanga abuye bishop ndikapanga ine manyaka ndikapanga inu ni manyaka osati amadera ndi banda abuye bishop je fanyo ndi iyayi sizamawo title kandi no achi bishop koma ngati mukupanga ndi manyaka fix it amalawi aziti ukhala suku tidanena kuti MCP ayi yes ndiye pano tinanena kuti tufuna DPP yes ndiye yabwera ndeti paseni zimetufuna zona basi kodi imesa mbali yathu tapangana zona tikaponya vote ife mbali yathu tapanga tikuyembekezerano mbali yanu nde musabwere inu ndi Mike Shoes nthawi yatithera muyimaliza bwanji nkhani tichita kumapeto ngisera timatamaliza kale tamaliza kale awu tichita series kumapeto chifasi ndingachita break bana mukuimvetsa bwino nkhani kwambiri situdana nda mutalika situdana nda DPP all what we are saying is
kugona pakati ndi kuyambirira komanso chimene anthu tiyakumbutse ndi kuwakonda kwambiri nchakuti pajatu padzana omwe DPP ndi amene anthu akasitu kufunani zona inu ayi muli ndi vuto lakuti kuti anakadabwa kuti lero ifeyo takonda kutanthauza kuti situkonda DPP not just as a party koma takonda leadership imene kukhulupirira kuti ikhoza kuchita zinthu. Chifukwa chani pali mavuto amene amalawi amakumana nawo mu nthawi ya MCP, mavuto amene ajefe takhulupirira proven leadership zona takhulupirira the proven leadership kuti tachokako kumene koko tabwera kuno ndiye ife tikupempha kuti mavuto amene ajawo ndi amene amalawi posanga ndo ndi wantundu wanji mwatero amalawi chimene akufuna sakufuna khala ya pali ya chani ife chimene tikufuna nchakuti zimene tinatopa nazo uku tisazonezo ngezizonika kuti zikuyenda situkuyembekezera kuti amuthalika athamanga kumakamanga maminister onsewo asankha anthu mmene momwe komanso what APM promised him personally as a president anayamba kupanga lead cabinet apanga tunazo kumbali yawo iwo akupanga ndiye kuti ife chifake tikulimbana pyapira pyapira mwini kalwa saka so ndiye saka iya tengani kasakeni ukatusa galu amagwira chino ndi galu mwini wake watulutsa iye amwene atulutsa galu akewo so amuthalika atulutsa galu so aigupto tikwawo nawo saoneso so sidangana amuthalika atulutsa galu koma ifensi ndiyeno amuthalika akaona kuti galu wa ambiri mano amba kutoka agule agalu ena nziko muno mwa galu oluma alimo ambiri so ya galu ngati agalu amene mwatulutsa muthalika sauluma bwinobwino isakumva mluzu wanu ngati pia akupezeka kuti akuseweresana ndi uyu wakuba mazata galu uyu pamuzi pano atibesa peza na galu ena majema nishebata alibo ambiri muno simungasowe nakudulana ambuye ndimati ife tathandiza kwawuza kuti Afrika soya uyu Afrika pala soya tithandiza kwalozera kuti tisalole kuti uli mpaka na tizingoti vuto ndachakwera achakwera kulibe pano akupano kumwa kofi koma Malawi ndiye mwe ujayo tifike pa mulingo badziwa kuti amene anaononga akuononga zinthu tosefe timadziwa kuti amene anaononga boma la MCP olo kukana pafupi anthu amene ali pafupi ndi president achibale amadandaula kuti yayi anthu awa afuna kuononga zinthu so chimodzimodzi mene abwera APM ife tawuza kuti ushu kayakwiya kayatani katutsa suna mwezo kuti ndithu awa mwasankha Nduna koma lichotserenya ife pali chiliponso chimene tingaope chili chose chimene chidali choipa chidali chitikira utukwanidwa atatukwanidwa kuti ali kumano chilungamo sichimasintha Brian so ndikugwirizana matundu abwe bishop amuthalika and then umanena mobwereza DPP mungakhala phe muzizifusa fuso ili kodi anthu amafuna DPP kapena anthu amafuna muthalika chiwecho ndi DPP akakhala phe azifusa kuti anthu mene amachosa MCP amafuna DPP kapena amafuna muthalika yankho kwa ineyo amafuna muthalika ineso ndiyake amafuna muthalika samafuna DPP chifukwa chake DPP sindapeze majority in parliament kuti outright majority idapambana yes komano usati kupanga outright majority member khali akuti koma anthu amafuna APM that's why even kumalo kumene anthu amavotera candidate wa MCP koma makuntha kumbiri kumene so APM adziwe kuti amalawi ambiri ikamaso pa iwo so DPP yo aigwedeze nditu aziwa anthu ajaza akumbusa because ine ndikuzane DPP jamaina samuthalika ikoza kugwedera kwambiri amuthalika aja ndamene ayigwira DPP is a brand and that DPP asiyang'ana -30 kuti amuthalika kazapanga litaya kuti tizaenda bwanja ze party because people have so much trust in APM and the APM must understand that we have pinned every glimmer of hope on him. He cannot allow. He must not allow. He must not allow Kayandi to distort that hope we have on him. Because anthu tinabanga chimfano choninga pa nyumba kuchokera kunsaje kuti pati pa president pokap chakwerayi koma uyu ukuku MP tengayi MCP MP fine iwe independent fine koma apa president ipa ndi apa so amuthalika bwenacho village achigwire chimechi achizindikire kuzoti amalawi ambira kuyang'ana ineyo sati chipandi changa because chipandi changa may have chikozo kachi nakubudwisa but him I delivered
So people are expecting even more at a time we are going through so many challenges. Afunsa anthu nthawi imeneyo kuti kodi mukavotera ndani adati samanena kuti DPP adati ali ndi vuto lakuti don't care. We know that he can do this, he can do this, he can do this. Adati. Yes. Ndamene anavotera. So adati. Yeah. Amalawi ambira kuyangana mwasankha anyamata anu chonde palibe amene ali indispensable. Anyamata amafuna mayangana kwambiri. Magwedeza. Give me an update. Munapempha kuti muzilandira malipoti pa mwezi anduna. Kwinaso azikupasaniso malipoti. Kodi kumafuta kukhala bwanji demand. Understand what? Yeah. Because there are some good people and when I can do kutwapa kama chief they have good stories. They can tell you a good story. Chimena alida ulesi. Muntu waulesa makani nkani yabwino kwambiri kuti zimveka mabwino chief. I don't care. I don't want stories. Yes, I want you to tell me. Maketsazi akanchiko. Basi. Shuka tikule no sabu. Don't tell me. Mafuta tikafika pa filling station tizira. Kaya dula kwa pang'ono kumatiza pesa. Koma kuona magiwa amena kuchitika kunja. Bishop. Adziwe kuti wankati mwakwaya sakumva chigowa. Wankati mwakwaya. Ona kuimba na kwaya sakumva chigowa. Chigondia. Chigowa kuimba nyimbo ipita kwina makosambeka bwino. Wankati mwakwaya. Koma amene akumvera kunja. Okay. It's powerful. Atapanga nthawi ina kuti azifusa anthu ena amene they are not inside. Okay. Tabwerani. Wankati mwakwaya sakumva chigowa. Ndazifusa ngati. Mawano mali ndomwewo. Kuti kodi chigowa. Tabwerani. Tabwera mukufa bwanji kwaya. Kuimba bwanji. Ndeni chauti bali wina kukweza mawu kwambiri. Timalize mawano matanda amenewo. Wankati mwakwaya. Sakumva chigowa. Chigowa mvetera. Ezona. Ndamena mwimaliza bwanji kani. Anga umaliza ndokuti tengo wina uli wonse umaziwika ndi zipatso zache. Momwe timachosa AMCP anali mandimu. Ndeti mwachisanzwe ndikungofanizira. Imanena kuti DPP ndi mango. Nde inale kuti sidabereke zipatso. Timaona ngati mtengo wa mango. Koda DPP mubereka mango. Fomu kabereka mandimu olomuta maoneka ngati ndi mtengo wa mango koma ndinu mandimu mtengo umaziwika ndi zipatso zake. MCP inali mandimu. Yeti ndaona mtengo wa mango. Yes, koma unosadabereke. Koma ukhozobereka mango ofira. Ndeta ubweresano kuthirira manyowa kuti ani tausala. Usabereke mandimu. Ine ndimalize nkunena kuti kukakhala dzuwa ngati mene nachitira lero nkuvala ma sunglasses umaona ngati kuti dzuwa lija lapola mukumvana maso amadzakhala ndi conviction kuti kuli mtambo chifukwa zakuda za magrasi chifukwa zimene wavala magrasi. Yes. Koma sikuti dzuwa lija lasiya kuwala. Okay. Mukundimvana? Mukundimva Bishop? Tantauzirani. Sintantauzirani. Ukavala tinted glasses. Dzuwa lili 12 kulusanga. Maso amaona ngati kuti kwazizira. Yes. Koma sikunazizira. Dzuwa liuyaka. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano pano pakanema watani. Ndinali ndi Ambuye Bishop chimwemwe chafumuka kuchokera ku Christian Amazing Christian Gathering. Kwa Apollo. Ndimafuna ndiyankhule mawu ena sindiyankhula ndatseka kale. Tikuthokozeni. Zimacha wao. Ukavala magalasi. Dzuwa lilinga. Iwe atinted. Ndiye maso amadzakhala kanthusi. Amadzachita timu pang'ono. Sikuti dzuwa lasiya. Dzuwa liuyakati kunjapo. Iwe yakunamiza ni magrasi ako. Kufikira Sabata ya mawa. Pamene tibwerenso ndi program ina ine ndi Brian Banda mwakomanonse. Sally's Enterprise, a big Black Friday, is back on the 28th of November. Buy iPhone 12 Pro Max, 6GB RAM, 256GB storage. New price, 2,100,000 kwacha. Samsung Galaxy A07, 4GB RAM, 128GB storage. New price, 555,000 kwacha. Redmi 15C, 6GB RAM, 128GB storage. New price, 553,500 kwacha. Redmi A5, 4GB RAM, 120GB storage. New price, 350,000 kwacha. Samsung Galaxy A17, 6GB RAM, 128GB storage. New price, 665,000 kwacha. Tiger's backpack. New price, 95,000 kwacha. 28th November, Sally's Enterprise, a big Black Friday. Don't miss it. Sally's Enterprise, suppliers of stationery and electronics. We've been using DSTV for several years.